Еплӏанэу къакӏуэр къэзыӏуэтэжар Джабир, радий Аллаху анхура, абы и цӏэр зэхэфхауэ щытын хуей. Уеблэмэ и адэм и цӏэри къыхощ мыбдеж, Абдуллах, тӏури къокӏуэ. Тӏум щхьэ радий Аллаху анхума жеӏэ. Анхумам сыт къикӏыр? Дэ тӏуми Аллахьыр арэзы къахухъу жиӏэура. Лӏо жиӏэрэ Джабир. Гъэзэуат гуэрым Пейгъэмбарым алейхи сэлату уэсселам и гъусэу дыщыӏэти, жи, модэ къыджиӏащ. Мадинэ зы гуп къыдэнащ, лӏы гуп. Фэ гъуэгум щыщу дауэдиз зыхэвгъэщӏми, сыт хуэдэ къуэ гуэр фыдыхьэми, Ар фэ фи гъусэщ, жери. Ар фэ фи гъусэ. Ахэр Мадинэ къыдэзынар узыращ, жери. Э? Узыра нэгъуэщӏым дей къызэрыхэщымкӏэ щхьэусыгъуэкӏэ къыдэнауэращ. Абы къикӏыр яни псапэкӏэ фи гъусэ жура. Ягукӏэ фи гъусэ, ягукӏэ фыщигъусэкӏэ псапэкӏэ фи гъусэ. Тэмэм? Нетым сыт мы зэрехьэлӏану хьэдис? Мурад зэраӏэ къудейм щхьэ нет зэраӏэм папщӏэ Аллахь Тэхьэлам къарита ауэдэ. Я нет къудеймкӏэ къахуигъэфэща, мобыхэм къахуигъэфэщар. Ар Табукым щыгъуэта. Дэри дынэкӏуэну, ауэ дынызэрыкӏуэн диӏэкъым, жаӏэу. Уеблэмэ я нэпсыр къежэхыу къэнауэ щыта зы гуп. А? Ауэ журтхэм текӏуэрэ теуэрэ журтхэм ятеуэрэ къытрахатэмэ зэрыкӏуэн яӏэнутэӏэ? А? Хьэ ямыщӏар ауэдэу? А? Журтхэр гъунэгъуу щыӏэтэкъэ абдей? Журтхэм уатеуэрэ бгъэшынэрэ? А? А? Къытрахатэмэ иӏэнут. А? Хъунутэкъым ауэдэу, ара? Тэмэм. А дыдей договор щыӏэм, ара? Тэмэм. Адэкӏэ. Дэ хьэдисыр къыщӏихьа къыдгурыӏуа, ауэ хьэдисыр зэпкърытхын щытмэ, абы псапэу зи гугъу ищӏыр а цӏыху гупым ялэжьам хуэдэ дыдэ псапэ къахьураӏым абыхэм. Атӏэ я нетым теухуауэ псапэ къахьура. Амырауэ абы езым хэтым пщӏэнтӏэпс цыр къежэхауэ сыщэрэ. Абы хэтым хуэдэ хъунукъым дауи нет къудейр. Абы и пщӏэнтӏэпсым теухуауи зы псапэ, нет иӏэу зэрыкӏуам щхьэкӏи нэгъуэщӏ псапэ, абыи нэхъыбэ хъуну. Ауэ мыдрейхэм дауэдиз яӏэну? Я нет къудеймкӏэ, ауэдэу къыбгурыӏуэн зэрыхуейр. Тэмэм? Амырауэ цӏыхум щхьэусыгъуэ щимыӏэхэм дей, щыхузэфӏэкӏым дей лэжьыгъэ илэжьу, ауэдэ хабзэ иӏэу щытарэ иужькӏэ хузэфӏэмыкӏыж хъуамэ, мис абы лэжьыгъэ илэжь дыдэм хуэдэу псапэ хуатх жаӏэ. А? Илэжь дыдэм хуэдэу псапэ хуатх. Ар къызыхахыжыр Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам жиӏауэ щыӏэ цӏыхур сымаджэ хъурэ е гъуэгум техьэмэ, узыншэу и унэ ису щытам щыгъуэ илэжьым хуэдэ Алыхьым хуетх жери. Къыбгурыӏуа? Щыузыншэм щыгъуэ, и унэ щисым щыгъуэ илэжьу щытам хуэдэ гъуэгум техьамэ, ауэдэ хуетх, сымаджэ хъуами, ауэдэ хуетх жери. Тэмэм? Мис а тӏур зэхэдзауэ къыбгурыӏуэн хуей. Мыдрейр щӏыжаӏар сыт щӏэныгъэлӏхэм? Щӏыжаӏар мис а Сахьабэхэм щыщу нэхъ тхьэмыщкӏэ, нэхъ зыхузэфӏэмыкӏхэр Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам дей къакӏуэри къахуэтхьэусыхахэу щыта. Дауэдэт къызэрыхуэтхьэусыхар? А? Э, псапэ куэд къахь, сэдэкъэ ят, нэгъуэщӏ ящӏрэ? А? Ахэр дэ дяпэ йощ жерикӏэ теухуауэ. Къыхуэтхьэусыхат, ара? Хьэмэрэ бзэгу къыхуахьарат? Дауэдэ нэхъ зэрыжыпӏэн хуейр? Абы хуэсакъыну я жыӏэкӏэм, жыӏэкӏэм ӏэджи иӏыгъ. Е зыгуэр къэхъуарэ Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам дей кӏуэрэ бгъэдалъхьэжауэ щытмэ, мыр къэхъуащ, мыбы и жэуапыр сыт жаӏэм. Ауэдэ гуэрэ зэрыжыпӏэнур? Кӏуэри бзэгу хуахьыжат. А? Жыпӏэ хъунукъым ар. Тэмэм. Япэ йощ мыхьэр. Дэ диӏэм, дэ тхузэфӏэкӏым ар жаӏэу щыбгъэдалъхьэм лӏо къажриӏащ тар алейхи сэлату уэсселам. Сэ зыгуэр фэзгъэщӏэнщ, е ар фщӏэмэ, япэ ищахэми факӏэлъысыжыну. Фэрикӏи, а? А, фэ фхуэдэ зыри хъунукъым, фэри къыфкӏэлъысынукъым зырикӏи. Кӏуэ, ауэдэ къэпс зыгуэрым илэжьу щытмэ, абы и ӏуэхур щхьэхуэщ, жери. Лӏо къажриӏа? Зикрыра, нэмэз нэужьым ящӏ зикрхэм къаригъэщӏа. Арати, ар ягъэзащӏэу щӏадза. Къулейхэми ар зэхахри, ящӏу щӏадза. Аргуэру тхьэусыхакӏуэ къэкӏуахэм бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам. А? Дэ модэ зэхахри, дэ тщӏэм хуэдэ ящӏу щӏадзэжащ, жери. Абдей сыт жиӏар? Э? Ар Аллахь Тэхьэлам и фӏыгъуэхэм щыщ зыхуейм ирет, жери. А? Зыхуейм ирет. Мис абдей къажриӏакъым бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам, фэрикӏи фи нет къудеймкӏэ абыхэм фалъэӏэсынущ, жиӏэу. А? Фалъэӏэсынукъым, жиӏащ а лэжькӏэ ауэдэ. А? Ауэ нетымкӏэ псапэ уиӏэну дауэдэ мыхъуауэ щыщытыкӏэ. Тэмэм? А языныкъуэм дей нет зиӏэр лэжьыгъэ зылэжьым нэхърэ нэхъыфӏыж щыхъу щыӏэ. Ауэди къохъурэ, щытмэ уэ лэжьыгъэм ущыпэрытым и дей, уэ зыгуэр щыблэжьым и дей, зыгуэр, зыгуэру зыкъыпщыхъужынкӏэ хъун. Сощӏ, сохъу, сохъу, А? Ауэ уи нет, нет къудей ущиӏэм дей, злэжьащэрэт, сыхъуащэрэт, щыжыпӏэм и дей, абы ауэдэ гуэр къыхэзэрыхь. А? Ар къабзэу щытщ. Нэхъыбэм и дей. Модрейм зыгуэр къыхэзэрыхьынкӏэ хъун. Тэмэм? Ари ара, нэгъуэщӏу мы хьэдисым къыхэпх хъуну цӏыхум лэжьыгъэ гуэр, лэжьыгъэфӏ гуэрым, ӏуэхуфӏ гуэрым иужь щитым и дей, яни мурад дахэ иӏэу зыщӏыпӏэ щыкӏуэм и дей, абы щыкӏуэкӏэ сыт хуэдэ лэжьыгъэ имылэжьми, а я псапэ къехь цӏыху. Яни зэрызекӏуэ къудейм, зэрыпщӏантӏэ къудейм, дэгуейми, къехми, тӏысми, тэджми, абыхэм щхьа псапэ къехь. Мис ари Алыхьым и фӏыгъуэхэм щыщщ. Ар езы Къурӏэнми къыщокӏуэ. Ар ещхьщ андез цӏыхум къищтэрэ, екӏуу и унэм къыщищтэрэ, иужькӏэ мэжджытым нэмэз сщӏынщ жиӏэрэ кӏуэну мурад ищӏу щытмэ, абы щыкӏуэкӏэ лъэбакъуэ ич, ичым хуэдиз псапэ Алыхьым къритыну, иӏэтынущ Алыхь Тэхьэлам. И гуэныхьыр къыхуигъэгъунущ жери. Тэмэм? Ара хьэдисым ехьэлӏауэ. Сыт нетым ехьэлӏауэ къыхэщащ дэ абдей? Езым ямыщӏыфам я нет иӏамэ ар ящӏэну, ну, причинэ яӏэу Алыхь Тэхьэлам къритыну я нетымкӏэ псапэ. Тэмэм. Ар дэтхэнэ хьэдис бжыгъэкӏэ? А? Еплӏанэ.